sa strane drugi gleda. Biraj mali, biraj sveda, jer sa strane drugi gleda. Biraj, biraj, ako neš, voli lijepo, da ideš. Dalje od moje. Daje slušala nije. Ovo je povisoko, treba ćebe poširoko. Ovo je povisoko, treba ćebe poširoko. Biraj, biraj, ako neš, voli lijepo, da ideš. Matjes! I opet! I opet! I opet! Okolo! Dobit ću se više knjiga. U tebi je živjeti milina. Dva naprijed! Tri napona! Uspora! Čudila se oca i šiljete, kako momak coricu priteže. Čudila se oca i šilježe, čudila se oca i šilježe. Corico
pjevačku grupu Buda Krajina koja je izvela splet koji svi prepoznaju iz dalmatinskog kraja, a sada će izaći jedan pastir, pravi, autentični, koji čobani u lici, gospodin Lukić, koji će nam gusliti na ovim dalmatinskim guslama. Hvala gospodinu Lukiću što je došao tako bliske svojima skupima. Ja se izvinjavam, ovo je kardinalna greška, ličkim guslama. Pucaju na Zadru topovi, Šenuk čini, a ga već i raga, a uvatio malo gradovicu, pa ga već na to tamnicu, a u tamnici si plaču, jedan popijeva. Ne bojte se, braćo moja draga, ako Bog da kakvog junaka, koji će nas junak izbaviti. Svi u jedno grlo zakukoše,